За большой личный вклад в развитие и сохранение осетинского языка, многолетнюю плодотворную научно-педагогическую деятельность Зоя Битарты награждена Орденом Дружбы. Сегодня профессор отмечает 80-летний юбилей. Зоя Битарта посвятила жизнь служению осетинскому языку. Автор многочисленных научных трудов. Долгие годы она не только работала над развитием родного языка, но и стоит у истоков становления государственности Южной Осетии. Зоя Битарта – депутат парламента Южной Осетии первого созыва, активная участница народно-патриотического движения «Адӕмон Ныхас». Ирыстоны бындурыл аразын куы райдыдтой нӕ хистӕртӕ, уӕд кӕдонӕй сӕ иу фидарӕй зӕгъӕн имӕ у Зоя Александровна дӕр. Ирын ӕрбадын хъӕуы мӕ сӕ куы ныффыссӕм, се нтыстытӕ, се хъуыддӕгтӕ, се лӕггад бакодтай райгуырӕн бӕстӕйӕн мӕ адӕмӕн, уӕд нӕ уӕддӕр цыдӕр тайрох уыдзӕнис. Цы фыдӕбон бакодтай, цы фыдӕбон абон дӕр кӕныс, махӕй зонгӕ цы кӕнӕм, азты нымӕц уымӕй дарддӕр. Ничи зӕгъдженис, фыдӕбонмӕ бакӕсгӕйӕ, фезмӕлдмӕ бакӕсгӕйӕ ӕмӕ дын 100 азмӕ Хуыцау ӕфсыты хӕфсынӕнизинад де уӕнгты рӕуӕгӕй куыд уазал хамал фӕдӕ. Зоя Александровна родилась в жаркий летний месяц в 1942 году в селе Гаубан Ленингорского района Южной Осетии. Учиться начала в родном селе в грузинской школе. После поступила в русскоязычную школу в Тбилиси. Она не раз рассказывала, что в школьные годы практически не владела осетинским. Но желание знать и развивать свой родной язык было огромным. Сегодня она является ярчайшим представителем научной интеллигенции. Ее красивый осетинский язык звучит со всех площадок. Тынг стыр у йӕ хайбавӕрд ирон ӕвзаджы райрӕзты хъуыддаджы ӕппӕт паддзахады ӕмвӕзадыл. Уый тыххӕй стыр бузныг ӕмӕ айсут ноджыдӕр нӕ зӕрдӕбын арфӕтӕ ӕмӕ арфӕ кӕнын ӕппӕт Иры фӕсивӕды номӕй. Битарты Зоя у ахӕм вазыгджын фӕлгонц, ӕмӕ мӕм рагӕй фӕстӕмӕ диссаг кӕсы. Уымӕн ӕмӕ адӕм дих кӕнынц дыууӕ категорийыл. Иутӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты фӕкусынц ӕмӕ ныззилынц диссаджы галуантӕ, диссаджы фӕллӕйттӕ самайынц. Битарты Зоя та цӕргӕ-цӕрӕнбонты фӕкуыста, ӕмӕ уыцы куыстӕн йӕ нысан здӕхт уыдис иуылдӕр нацийы хъысмӕт, рӕзгӕ фӕлтӕры сомбон ӕмӕ йе мирон адӕмы размӕцыдӕн. Уый диссаг у, ӕмӕ цы тыхтӕ ис куыстмӕ, зонадон куыстмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дыккаг ахӕм адӕймагыл нӕма фембӕлдтӕн. Зоя Битарта разработала не одну государственную программу развития осетинского языка. Ее учебные пособия успешно внедрены и в современный образовательный процесс. Лена Газаева, Регина Черткоева, Ида Кочиева. Информационный выпуск сегодня.